Helo, Ashley dwi. Dwi'n mynd i helpu gydag uned 20 y cwrs sylfaen. Nod yr uned hon yw ymarfer atebion i gwestiynau. Fel ydych chi'n gwybod, does dim un ffordd syml o ddweud yes neu no yn Gymraeg, ond dyn ni'n gallu cytuno neu anghytuno gyda'r cwestiwn. Dyma gyfle i chi ymarfer yr atebion. Byddwch chi'n clywed cwestiynau a bydd rhaid i chi ateb. Wedyn, byddwch chi'n clywed yr ateb i'r cwestiwn. Gwrandewch ar y cwestiynau yma ac atebwch yn gadarnhaol, yn bositif, bob tro. Siân dych chi? Ie. Siôn dych chi? Ie. Dych chi'n dysgu Cymraeg? Ydw. Dych chi'n mwynhau coginio? Ydw. Ydy chi'n brysur heddiw? Ydy. Ydy e'n mynd i'r gwaith? Ydy. Oes cath gyda chi? Oes. Oes ysbyty yn y dre? Oes. Fyddwch chi'n mynd ar wyliau? Bydda. Neu byddwn. Fydd e'n mynd? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw yfory? Bydd. Fydd y plant yn aros? Byddan. They will. Fydd y plant yn aros? Byddan. Eithwch chi ar wyliau llynedd? Do. Welodd hi'r neges? Do. Fasa ti'n hoffi symud tŷ? Baswn. Fasai fe'n gallu helpu? Basai. Fydd rhaid i chi fynd? Bydd. Fydd problem? Bydd. Fydd amser gyda nhw? Bydd. Wnewch chi fy helpu i? Gwnaf. Neu di roi lifft i fi? Gwnaf. A dyna ni. Dyna uned 20. Hwyl!